Jotono khakchangma hambai mari. Tini Gamako hatio keha joining program. Joto phainai takhukno khakchangma hambai yaphaio. Mamo mole chini bubagrano loge rinai hiye brang IPFT party no yakaiye tini Maharaj no loge ri brangno dhonnobad janao. Ang brangno belai belai khe hambai mario. Bwskang chwng borok bai loge khe tongnai, tei borokno bo chwng kaham khe twi duli samung tangnai, chwng dophani bagwi bwskang 2023 jora chini bubagrano loge rinai phainai belai belai khe khakchangma hambai ri, aswkno hambai. Ompi, 23 nong Ompi Nagar, TTADC constituency ni under o Gamaku hatio chwng tini kaisa joining program songchakha. O joining program tini chwng BJP totha rajyoni ruling party ni somorthok tai IPFT, BJP ni alliance party IPFT ni kisu leader, North Amarpur division ni member. North Amarpur division ni member Dhananjay Reang, boni netritwe chwng tini oro kaisa joining program chwng songchakha, borokno lamsongna bagwi chwng tini chini Amarpur Political District Committee ni chini borom gwnang President Da Siram Reang no khobwi chini jotto leader chini Da David Murasing, chini Ompini Block President chini Kaka Subhas no khobwi chini Kaka Sanjoy tongo. Oro ang bai contest khainai, thangnaio chini IPFT ni wngwi contest khainai borom gwnang chini leader Jonok Hari Jamatia. Oro kwbangma leader oro netritwo rwi tongwi tongo, chini sub zonal chairman tongo Debsaran Jamatia, bwrwi bodolni chini president jwk tongo Malikona Jamatia no khobwi Sobita Nuatia, jotto oro netritwo rwnai rokni rok tini borokno chwng yachagwi nakha. Boni bagwi chwng belai kheno kha tongthokha, borokni bagwi chwng belai kheno chini party o chwng borokno welcome janogo, and bwskangni salo borok chwng bai baksa Greater Tipraland ni bagwi choba khlainai o kok chwngno rikha. Boni bagwi ang tabuk koinai chini oro je netritwo rwi phainaini bisingo khoroksa kok sana nangthung. Hambai. Chini Dhananjay.